Yo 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 yo, welcome back again with me in my channel Valhead Mad Gaming Pro channel. I am Valhead and today I want to play a brand new ARPG games, or we can call it action role-playing games. The title of the game is Where's Wind Meet, or we can call it with short terms or short tense WWM. Jadi ini adalah game action RPG baru. Kita bisa suguhin ada dua para pendekar ya lagi bertemu. Sepertinya pendekar yang duduk itu dia bawa anak cuy. Shall we go together? No. Worried on my account? Don't be. The cowards probably wouldn't dare. Tiba-tiba mereka dilemparin sama senjata lempar ya. Mereka kabur coy. Jungyan! You slew your own father and stole the chain! You stand condemned before all! The secret within that pendant must be quite something. No, no, come on. Mereka kabur. After him! Don't let him flee with a dead one chain! Ini kayaknya entah pasukan bandit. Wah, hindar nih coy. Awas. Aduh. Kalian jangan sampai salah tekan ya coy. Jadi ini gamenya memang ada tombol responsif di saat cut scan. Awas. Bagus. Awas. Aduh, enak banget ya, cerot langsung keluar efek darahnya cuy. Gua kurang tahu nih pasukan yang ngejar ini, pasukan berkuda yang ngejar ini pasukan kerajaan apa bandit ya. Awas coy, lari coy, lari coy. Ngerinyo, ngerinyo. Tembak. Iya. Tembak. Tembak. Nice. Anjir, salah. Gua malah nembak temen sendiri. Wah, ada ini ya, serangan besar-besaran cuy, serangan panah. Nah, kita masuk kayak ke kastil ya. Kayak pintu masuk kastil apa tempel ini. Kayak kuil tua juga sih. Anjir. Aduh. Itu bayi. Oh iya, bayi bener, bawa bayi cuy. Wah. Apa itu gede banget? Cut Patkai? Oh bukan, The Void King. Waduh, raja dari ketiadaan cuy. Void tuh. Nah, tapi kita berdua ya. Dem, kayak monyet. Bener kata gua anjir. Berarti ini golongannya Sun Gokong, Sun Wukong. Kita ini tutorial battle cuy ya, sabar. Nah ya, kita bantai aja langsung, set der, set jet, anjir, awas. Oh aduh, ada, aduh, anjir, anjir. Sekali tebas 2000 cuy.
darah kita. Wah, ini tidak family friendly banget nih musuhnya, coy. Dar. Iya loncat. Sahabat, bantai. Iya. Aduh. Anjir. Wah. Mundur dulu, coy. Mundur dulu, coy. Bahaya, coy. Mundur. Ya, awas. Dan mati lo. Anjir. Anjir. Gue cuma dikasih pedang kecil doang. Musuhnya pakainya ini, coy, sabit gede. Sabit pencabut nyawa. Awas. Bisa dikonter untungnya, anjir. Kadang muncul peringatan untuk tombol responnya, cuy. Tapi kadang motion respon ya. Tapi kadang nggak muncul, cuy. Ya kena tebas saya langsung kena damage gitu. Mundur. Ya, awas, ngindar, coy. Ngindar. Serang lagi. Iya. Tebel bener darah. Ayo dong. Bagus, paralyze. Ayo stun. Mumpung lagi stun. Kita bantai, coy. Oh, lebih cepet habisnya. Anjir, awas. Aduh, sakit banget, anjir. Serang. Iya. Taktis. Iya, awas. Counter. Iya, counter. Taktis. Bagus lo, pusing kan? Iya. Bantai. Iya. Dan. Nice. Anjir. Full bird ya. Apa itu tuh? Ada apanya tuh? Kayak ada binatang. Oh, ini. Itu, cuy. Apa? Kunang-kunang. Ini juga bukan monyet sebenarnya. Wah, anjir. Cepat nggak sadar ternyata karakter kita, entah itu tadi kita battle tuh. Oh iya, bener, anjir, battle tuh nyata. Kita hampir meninggoy, tapi ditahan sama ini, coy. Anjir. Untung nggak kepotong, coy, tangannya, coy. Ini jahat juga nih, ini kunang-kunang ini. Oh, kunang-kunang buatan ini, coy, buatan pesilat lain, pendekar lain, coy. Bukan kunang-kunang asli nih, pantesan. Nah, ini di Dinasti Song ya. Masa-masa Dinasti Song, cuy. Di tengah hutan belantara, kata di Ferdinand. Jir, ini grafiknya, coy. Lu bisa lihat, cuy. Grafiknya ngeri, bener ngeri. Nah, ini kita kayaknya nih, coy. Nantinya ini si
yang pendekar awal kita pakai buat bertarung ya, yang ngebawa anak kecil bayi, menggendong bayi. Nah si bayinya tuh nanti kayaknya bakal jadi kita coy. Ada banyak sekte ya. Ada banyak sekte cuy. Di Jianghu ini ceritanya, region atau daerah Jianghu coy. Katanya selama kita terus berlatih, kita pasti bisa masterin semua sekte cuy, ilmu bela diri di semua sekte. Waduh. Nah ini kita masuk di karakter creation, no gender lock ya cuy, bisa cewek bisa cowok ternyata. Coba gue cobalah ya, gue coba cewek deh. Gue coba cewek dulu cuy. When will you finally let me go out there? The Jianghu? Oke. Yeah, those merchants passing through Jingha told me Ada all kinds dua ya, of ada things. elegan, It sounds so berarti fun. rapih ya. Sama ada yang acak-acakan cuy. There's the 8 talents of Hudong, the North Alliance, and lots of new Kita sects pakai yang too. elegan aja ya cuy. Oh, Mau I heard some nyobain can use yang moves from elegan every gimana? sect. They were put in the Wulin Journal and became heroes in the Jianghu. So you aim to master them all. Anjir. Ini As kayak long as I keep cewek practicing, Jepang I ya. know I Ini can. Cina nih kalau ini Cina. Help join Ini me, Uncle Jepang lah John. masih bisa masuk ya. Just like the heroes in the merchant stories. We'll roam the Jianghu together. Ini Cina cuy. Huh? A butterfly! Penampilannya banyak ya. Preset karakternya ini untuk tampilan banyak cuy. Nah ini, wah jadi Meksikan ini, Amerika Latin cuy. Nah ini Cina banget ini. Tradisionalnya Hanfu ya, kalau nggak salah bajunya tuh namanya Hanfu coy. Kalau tradisional Cina. Kalau Jepang kan kimono ya. Ini kita bisa pakai suara asli kita cuy. Karakternya juga back dulu nih. Mana ya? Ini misterius gitu cuy, kayak siluman rubah. Ini keren juga nih. Nanti gua akan bikin yang versi cowoknya juga ya. Ini baru versi ceweknya lah. Jadi biar kawan-kawan semua tahu. Tapi ini nih nggak semua. Ini udah rilis versi mobile device-nya. Jadi bisa dimainkan di handphone kalian ya, di smartphone kalian, baik itu di iOS untuk iPad dan iPhone, di App Store ya. Terus untuk Android juga ada di Play Store gitu ya. Cuman kalau untuk Android ini versi Androidnya atau Android versionnya itu harus di atas Android versi 13 cuy. Karena di bawah Android 13 tuh nggak bisa, belum support, tidak kompatibel. Walaupun RAM kalian handphonenya besar gitu ya, RAM-nya, memorinya atau ROM-nya, storage-nya itu besar juga, misalkan 256 GB, tetap aja cuy. Ini gue juga sampai harus update device hanya untuk bisa mainin game ini cuy. Tapi kalau saran gue sih mendingan agak mahal dikit, kalian tahan, jangan ganti HP cuy. Mending kalian langsung beli PC gaming aja. PC gaming sekarang ada yang 2 jutaan kok, ada yang 2 jutaan, 3 jutaan juga ada, yang bisa main GTA 5, GTA 5 offline. Yang offline aja kuat gitu, GTA aja kuat. Ya cukup lah buat main ini gitu ya, sama game-game kayak Ark Knight Enfield gitu ya. Cukup coy. Terus itu nggak ada Android versinya kan kalau kalian mainnya di PC ya, di Microsoft. Kagak ada masalah syarat Android versi harus berapa. Nah, ini kita udah siap, udah jadi. Set. Tiba-tiba ada pembunuh apa? Tapi kayaknya bukan cuy. Ini yang nyelamatin kita dah. Si pamannya.
Lagi nyamar aja karena lagi mau ngelatih ya, mau ngelatih karakter kita. Aduh, tuh kan nggak dibunuh juga kita, cuy. Kalau dia penjahat asli sih, kalau mau bunuh bisa bunuh. Ini kita masukin nama, cuy. Gua pakai nama random aja. Jadi itu kayak semacam plakat ya, plakat atau emblem buat tulis nama kita. Yep. Dan udah kasih nama yang pertama Drunken Position atau Historic ya. Bisa. Anjir. Ya. Kita dibuat pingsan, cuy. Buat pingsan, cuy. Kagak mati. Masa baru juga mulai gamenya udah mati. Nah kan, bangun katanya. Come on, ayolah. Tuh, berhenti katanya. Kau sudah berjanji ingin ke kuil katanya. Tapi kamu jatuh tertidur. Ada laki-laki dengan jubah hitam. Nah, hilang ya, cuy. Pendannya atau kalungnya. Tapi dia tidak melukai kita, cuy. Hey, you! Come on, wake up! Stop! Kenapa gua nyoba pakai cewek di game ini? Karena game ini kagak ketemu sama player lain ya, cuy. Jadi nggak bisa mabar sama player lain. Paling bisa mabar sama player lain, tapi cuman dibatasin berapa player gitu. Nggak. Ini bukan jenis MMORPG ya, bukan multi-massive online role playing game, bukan. Ini ARPG, action role playing game. Jadi kayak Genshin Impact gitu, cuy. Bisa ketemu player lain, cuman dibatas. Yang masuk ke world kita jadi no tipu-tipu lah, jadi nggak ada hode-hodean gitu ya, cuy. Ini memurni kita main sendiri. Beda lagi kalau SOJ ya, Sword of Justice itu MMO, cuy. Multi-massive online role playing game. Atau Revelation yang Wuxia kayak gini ya, kayak Donghua kultivator bela diri menjadi dewa gitu, tingkatan dewa. Itu kan ada beberapa game lain selain Where's Winmat ini, selain WWM ini. Ada Revelation Mobile, terus ada itu dari Revelation Mobile itu dari VNG, coy, developer gamenya VNG ya. Terus ada Perfect World ya, terus ada juga Moonlight Blade M atau Moonlight Blade Mobile ya. Nah itu sama, grafik-grafiknya mirip, coy, kayak gini gitu. Cuman ini memang lebih realistis lagi ya, karena memang awalnya kalau Where's Winmat ini, WWM ini dari game PC, cuy. Apakah itu sebuah password rahasia katanya? This symbol. Kode rahasia ya. Wow, is that a secret code? This is some hero meetup spot, isn't it? We're gonna see one for real. The man in black took the jade pendant Uncle Jiang gave me. Maybe this has something to do with Uncle Jiang. Sayangnya tadi karakter preset nggak ada buat ini ya, cuy, nggak ada buat bentuk badan ya, nggak bisa diatur perbesar gitu, khusus bagian yang mana gitu. Nah ini ada spear. Careful. Wih. They even dug this up. Nah, ini tajam dan berat katanya, bisa melukai diri sendiri. Show me. Sharp and heavy. You could hurt yourself. Oh, just let me hold it. Bocil ini siapa ya, cuy? Please. Come on. Or I won't touch it anymore. I'm telling Auntie Han, and you won't get to go to the first Jar banquet. You'll miss her big announcement.
Hey, don't wander too far. I'll Ada check surat inside and be right back. yang tersembunyi di dalam lemari, di dalam meja ya, kasket. Dari Wei untuk Jiang pulang. Kalian bisa baca sendiri ya. Gua akan lamain, jadi kalian pause aja gameplaynya. Tapi gua nggak akan baca sendiri cuy, terlalu lama. Ada tablet, bukan tablet There's a hidden ini ya, flower. handphone ya. I hadn't noticed that Ini before. tablet tuh maksudnya ada A letter to apa, Uncle Jiang batu gitu, from someone named batu Wei. suci katanya, divine tablet. Telling Uncle Jiang to find Tian Ying? Mungkin sesembahan But he never zaman mentioned the dulu ya, person who wrote this letter. di China. Or Tian Ying either. I'll keep it with me. It might hold a Oh, clue tidak to bicara Uncle denganmu, Jiang's aku masih marah whereabouts. katanya. Looks like someone has Ya udah moved biarin the aja, tinggal spirit aja tablet. sendiri. Dia orang tuanya mana ya? The man in Nothing to black see just here. took the Jadi jade nggak ada pendant yang and didn't dapat hurt me. lihat di sini katanya. He also left some kind of carved mark. Ayo kita pulang ke rumah. Could this be connected to Uncle Jiang? No use guessing. I'd better ask Aunt Han once I return. Aunt Han said she had important news to share at the first jar banquet. Could it be about Uncle Jiang? I'm not talking to you. I'm still mad. Come on, nothing to see here. Let's head home. Wah, dari mulai gerakan angin, coy, menggerakkan pohon-pohonnya, rumput-rumputnya. Are you Wah, trying to ini trick me so that you can find that warrior in black on efeknya your itu, own? coy, yang There's mahal no itu man in efeknya, black. efek I was dreaming just now. dari I'd developer never game lie to ini, you. West Wind Net ya, You atau promised to WWM, come with me to the benar-benar niat, general's cuy, shrine to seniat get the new itu, storybook bikin from Beer gerakan Plum. pohon kena angin Now aja look, udah no heroes and no niat banget. storybook. If I knew this would happen, I would have gone on my own and not covered for you with Auntie Han. How about this? We have to pass the general shrine on the way back anyway. I'll take you there to wait for the caravan, so you'll be the first in line to buy the new storybook. Ini All ada right? Really? kayak semacam Alright, guci pecah let's ya. go now. Right now. You're the Gue best. masih ngebiasain sama tombol What's ini this dulu, big announcement tombol Auntie Han is action going to make? buttonnya dulu, No idea. atau tombol aksi Maybe ya, she'll grant me permission to learn buat martial arts in serangan the sama Jianghu. buat Then you've movementnya, got to bring me along. buat screen rotation juga, jadi view angle kamera buat muterin sudut pandang kameranya. Oh ini lihat cuy, bunga-bunganya aja juga. Ruby, Ya ada go easy. daun-daun bambu yang berguguran cuy. Dan ini luar biasa gitu. I made the Wah. bridge fall down. Wah putus. Wah, How will you get over here? ya. You can do that? Then I can do Kita it bisa too. jump, bisa Sure you dash. can, Heroine Ruby. Cuy. But we need to head to the Nice. general Dan shrine today. fall, baru Next jatuh time. ke bawah. Then tomorrow at the first jar banquet, I'll perform this as the grand finale. I'll jump up to the tippy top and let everyone see. Dia mau ngikutin kita katanya, mau loncat dan mau terbang ya, ngedash. Terus sebagai pertunjukan di acara besok katanya. Ini ada apa nih? Anjir, Wow, kita kena the damage birds cuy. are so pretty. Kalau kau Can we kena take one of ini them efek with dari us? bunga ini, Not in a rush to get your storybook now, tuh huh? apa ya, enchanting lotus. Oh, ini teratai, bunga teratai cuy. Cuman yang ngeluarin kayak racun ya, miasma. Kayak kabut racun gitu cuy. Kalau kehirup kita berkurang darahnya. Nah, ini. Damn. Tuh lihat, kalian lihat cuy, rumput-rumputnya aja kena angin. Mantep banget ini game.
Mantep. Tapi sebenarnya SOJ juga Sword of Justice kagak kalah ya. Walaupun dia MMORPG jenis wuxia gamenya, ini juga kan sama wuxia, cuman ini kalau untuk WWM ini atau Where's Wind Met ini dia kan action RPG atau ARPG. Kalau yang SOJ kan MMORPG cuy. Multi-massive online role-playing game. Nggak kalah kok itu juga. SOJ juga kalau menurut gua ya dari segi grafis. Anjir, tiba-tiba ada yang mana? Oh, you have. Lihat sebelah Practically sana two kan. birds with one arrow. Nearly struck us both on the Burung-burung head. merpatinya ada yang manahin. Two birds with one Kita bisa. arrow. Oh, nggak bisa. Oh, my Gua apologies. kira ada I didn't pilihan hurt you, jam. did I? So, Ngedes lagi terbang who langsung. are you then? What are you doing shooting birds in Singha? The name Berat Spawn anjir, Jisha, ini gamenya disciple asli of the berat. Inbound Order. Berat cuy. And I'm here in bagus. Singha on official business. I merely wanted to try out my new bow and Kagak I kaleng-kaleng lah. didn't expect. The Inkbound Order. Hmm. Wow! That's one of those big name sects, isn't it? Are you a legendary Xianghu hero? Hey, Mr. Hero! Lots of swordsmen have come to Tsinghe lately. Are you all after some sort of treasure? Or some secret martial arts book? Dia pembuat Well, ini kayaknya, the Inkbound Order pembuat is indeed well busur known. ya, But I am merely a humble disciple, atau far bow from worthy of being called a hero. tradisional. Sorry to Dia lagi disappoint you, nyobain young lady. satu-satu, satu-satu akurasinya you're not a lebih big yang paling hero tepat yang after mana. all. Should have known. What kind of hero would be that bad with a bow and arrow? It's fine. We weren't hurt. We should get going now. Just be more careful when taking test shots next time. Wait! Master said the noble are never at fault, because they always make up for their mistakes. I have a manuscript on archery techniques, a secret tome of sorts. Please, accept it as my apology. Dibilangnya dia Jianghu, pahlawan Jianghu ya, yang legenda. Archery tips? Yes. A bit embarrassing to admit, Aku but hanya this murid book biasa represents katanya. years of painstaking Merely study, a humble disciple. especially Chapter 3, which explores how applied force influences shooting range when the second phalanx is used to draw. Bukan And here, lah. look at this. That completely lost me. Wait, did he just say? Is that a Itu secret baik-baik book? saja katanya. Kami tidak akan melukai. It is a secret book. You've got to take it. You spent years on this and you're simply giving it to us? That's far too Dia great mau an balas apology. Disciples of the ini Inbound Order balas are kesalahannya dia prohibited lah. from attachment to material possessions. Go ahead and read it. Dapat buku If there's teknik cuy. anything you don't understand, Buku teknik, I'd be buku happy to skill. explain. Terima terima. Accept this. Archery tips. Jadi tips This memanah. technique is called Still Waters. Master it to achieve perfect stillness and expose. What amazing skills! Oh, di belakang karakter NPC ya, non player karakter yang lagi ngobrol sama kita dengan main karakter kita atau MC kita. Itu aja tadi bunga-bunga yang kena anginnya masih tetap kena efek cuy. Keren sih asli. Majestic ya, emang alam di Tiongkok sana, di RRC ya, Republik Rakyat Cina sana. Emang majestic banget cuy. Still Waters. Nama ini, nama skillnya ya, Still Waters. Kita coba gimana cara pakainya. Coba ngomong lagi. Don't go yet! I wanted you to assist me after you master this. Huh? Where'd you disappear to? This is my first time passing on Ready. Still Waters. Siap. Shall we shoot at the birds by the cliff together, Oke, so I silakan can tembak observe its katanya. efficacy?
Fire away. Nah, ini kita baru nih nyoba set. Okay, fire away. Ready? Okay. Practice still here we water. go. Timing is Give key. it your best. Track the bird's flight and release at the right moment. Ntar dulu. Might Ini it be ganti senjatanya. Over there. There's still more. Dia si yang laki ini mau udah lagi nembak-nembak aja cuy. Go on. Tembak. Aduh. Malah pencet. Sorry coy. feeling your best? Maybe we should go again. It's all right. Nggak akan main dia. Practicing for a while. Let's give it another shot. Kena. Dang, Complete. you're real Sip. good at this. Even Big Bang might lose to you. Agak sulit ya ngarahin ininya cuy, arahnya, pandangannya atau target ya. Untuk pas sama target tuh agak If it sulit. wasn't for Harrow and Ruby's help, we might have actually lost. That's true. You agree, right, Big Bang? Seeing the two of you working together, I have indeed learned quite a bit. Aku setelah berlatih denganmu sudah mendapatkan After sparring lebih with banyak you, insight I've gained even more cara insights into penggunaan archery skill ya. research. kata Thanks to dia. your instruction, my skill with the bow has advanced greatly. Actually, I heard that many unsavory characters have also come to Qingha. Even that dreaded killer blade. Tapi ini gamenya untuk apa ya? All Ini these gamenya great untuk heroes pengguna have gathered yang in intermediate Qinghe Inggrisnya to bring coy. that villain to justice. Inggrisnya yang udah menengah lah ya. Karena Anyway, kalau yang masih that beginner villain English, heading south can't be for nothing. grade-nya akan Countless sulit have fallen ngikutin by cuy. his blade. Jujur Young akan miss, sulit do ngikutin. not place your Karena ini trust ngomongnya lightly in cepet. strangers. Oh, don't worry. After all, he's no hero. Buai kalau untuk translatein persis semua kata-katanya agak sulit ya. Heroes. Tapi kalau Killer untuk Blade. ngerti apa yang mereka Maybe the obrolin, man in gue black has masih something to ngerti. do with him. Right now, all we can do is be on our guard. Look, Sekarang they're kita hanya coming bisa the untuk others. berjaga-jaga gitu ya, be on guard. I'm coming. Aku datang, Hey, be hey, careful. hati-hati katanya. I'm gonna be first in line to buy it. Oh, lihat coy, pemandangannya coy. Pemandangannya itu loh, bro. Alamak, pemandangannya. Oh, kalian lihat cuy. Ini wah, lebih emang tingkatannya beda ya cuy. Thank you Tingkatan for warning me game about Killer Blade, PC. Big Fung. Terus Until sekarang next time. diadaptasi ke game mobile gitu, ke game HP. Things have definitely been odd in Untuk Qinghe minimal lately. requirement-nya atau minimal persyaratan untuk bisa mainkan game Web Twin Map ini atau WWM ini di mobile device ya, di handphone kalian, smartphone itu kalau untuk pengguna apa ya, untuk pengguna Android minimal OS-nya atau Android versionnya di atas 13 cuy. Terus untuk RAM-nya ini minimal 8 GB RAM-nya, dan memorinya minimal di 256 GB ya cuy. Dan pastikan kalian kosongin sekitar 30 gigaan lebih lah untuk full size data game downloadnya cuy. Download full size data game di game ini. Nah, ini ada yang mati nih, banyak mayat bergantungan. Kenapa sih? Ada rusa coy, bisa dipanah juga kayaknya. Feeling gua sih rusa-rusa kayak gini juga bisa dipanah sih. Ah, you're the first Jadi person kita to bisa talk to me in ngeluting, 3 days. ya bisa Here, ambil-ambilin. you can have this. Ada orang ini. Kamu adalah orang pertama yang berbicara denganku setelah 3 hari katanya. Dapat world map, nah dapat peta ini ya, dapat peta dunia ya. Kita ada di Qinghe, ada di Qinghe, daerah Qinghe cuy. Yang lainnya belum terbuka petanya, kita belum explore soalnya ya. We need to explore it first.
must exploring around first before it For open. 3 days I called out to passersby, but you were the only one to stop. By the way, I have another item that's even more extraordinary. However, its value demands a little something extra. Interested? Nah, kamu hanyalah seseorang yang Oh, why so mau berhenti stingy? gitu ya. Jadi ini adalah takdir kita mendapatkan peta dunia katanya. Wait, you're actually going to give me the money? You wouldn't be one of those Coba, Well of ya. Heaven saints, would you? Oh, nggak bisa. Well, Nggak of bisa, heaven. sepertinya kita belum bisa sih. You're not. Well, the way you throw money around, you might as well be. Take this copy of Wulin Journal. It is fated to be yours. What do you mean, fated? I paid good money for this. Good fortune is hard to buy, even with piles of gold. Bukan begitu, Why fret gue over juga such baru mulai worldly ini things? gamenya. Kind Belum ada wanderer, duit. please do one last favor. Wah, ini NPC-nya When you gimana leave, nih? drive away that black bear too. In the future, if you meet others of my order, say ends of the earth, inches apart, and they'll give you maps of the world. Wah, ada beruang cuy. Baru kebuka opsi ininya ya, opsi The bear seems to know backpack, martial arts. tas, sama Let me opsi learn apa from nih? it. Kita deketin beruangnya. Beruang lagi ngapain dah? Oh, lagi mau ngambil sarang madu. Tapi dia sepertinya mengerti gerakan bela diri katanya cuy. Martial art. Beruangnya ngerti kungfu. Wih, Tai Chi. Kita lagi ini ya, dem. Oh, ya kayak gitu bener. Kita lagi ngawasin tuh. Once I finish, I need to get to the general shrine. Ruby is still waiting for me. Lagi gerakan kungfu bela dirinya ya. Martial artnya adalah Tai Chi. Oke. Wah, wah, wah. Aduh, sira mati ya coy. Langsung mati. Bisa diserang ya kalau ada NPC lewat, non player karakter lewat gitu ya, di samping binatang buas. Binatang buasnya bisa nyerang cuy, bisa nyerang NPC-nya. Tadi kalau gua nggak tolongin NPC-nya mungkin meninggoy cuy, bisa meninggoy kayaknya di game ini NPC-nya. Jadi udah aja gitu, kalau NPC-nya meninggoy ya berarti udah nggak ada misi dari NPC itu. Nggak semua cutscene atau obrolan sama NPC ada suaranya juga ya. Jadi ini ada voice fillernya buat cewek cowok, ada pengisi suaranya untuk voice aktris dan voice aktornya. Tapi nggak semua cuy, hanya potongan video di in game yang memang benar-benar krusial aja. Awas nih, aduh jangan sampai kita diserang sama lebahnya coy. Lebahnya ngejar nggak? Oh enggak cuy, kita bisa ambil. Nah, tapi kalau di dunia asli jangankan dipanah ya, dilempar sama batu ngejar cuy lebah tuh.
Apalagi yang lebah hutan ya, yang kayak tawon, kayak nah itu ada titik yang kayaknya next location ya, next Your destination notes cuy, may be off, but you are atau fated for tujuan sure. selanjutnya. Destiny approaches. Kasih tahu kita gitu Change untuk pergi is ke situ. coming. Your choice will shape your path ahead. Kita akhirnya bawa spear-nya ya, mysterious. tombaknya juga kita I'll make a bawa, note of this terus kita treasure bawa exchange. pedang dan kita dapat panah First, I need juga to find tadi. Ruby at the General Shrine. Jadi satu karakter atau satu MC ini, main karakter nih bisa 3 senjata cuy. Nggak ada job class-nya ya, nggak ada profesinya karena ini action RPG cuy, bukan MMO. Beda sama SOJ. I wonder when Uncle Ini. Jiang will return. Abang I begitu want to aja. search for him in the Jianghu, but Naik Aunt Han kudanya. won't allow it. Tadi ngebug ya, rada ngebug cuy. Tapi asli sih ini sebenarnya main gamenya kurang leluasa nih gua. Ini gua ganti device-nya juga yang sederhana ya cuy. Aunt Han won't even tell me Jadi what the big memang news agak berat. is. Waduh, kita ambil nih. Could it really have Cobain. something to do with my real family? Kita ambil kudanya aja. These strangers in Bisa. Qinghe lately. More than all Kita previous colong. banquets combined. We should be careful. Hanya untuk jalan masuk ke kota. Luar biasa kan? Though Uncle Jiang has been gone for 3 years, Aunt Han still sets aside a jar of wine for him every year. Baru pada muncul I ini. may not be Aunt Sorry Han ya. or Uncle Jiang's child by blood, but Rendering they treated me gamenya like their emang own. berat banget cuy. If Beratnya she's tuh kept the benar-benar truth from me, berat. she must have her reasons. Gue pakai bukan Dimensity ya, bukan Dimensity berapa gitu, bukan Dimensity 7000 atau Dimensity 6000 ke atas gitu ya, 8000 bukan. Gue pakainya MediaTek Helio G99 tapi yang Ultimate. Masih nggak kuat anjir. Ini ada pertarungan jadi kayak arena ya. Kita bisa challenge, bisa apa? Dia dari sekte sumur ini ya, sumur kayangan, sumur surga. Bentar cuy, bentar. Anak gua kayaknya tidur. Kecapean kayaknya anak gua tadi habis main sama temennya. Kita coba ngobrol sama Fangsu. Kau di sana katanya. Apakah kamu pikir bisa melewatiku tanpa kata-kata? Damn it! All this Wah, ini chasing for waktu untuk nothing. bertarung He katanya. didn't Wah, slip away, did he? ini ya. Agak sombong anjir. Hey! Are you blind? Out of the way! It's a public road. I'll walk where I please. Hey, Sombong let's not bener. get sidetracked.
Our apologies, boy. Belum tahu dia. We have an urgent matter to attend to. Please, forgive. Now get out of my way! You hold your head pretty high. For a horse thief. Beast! You'll behave. My leg still hurts. Aduh, awas, kita ngindar dulu. Wih, bisa kayak gitu ya, bisa teleport. Dia ininya skillnya. Kita bantai. Karena santuy. Wih, dia bisa langsung shred gitu ya. You little beast! You'll behave. My leg still hurts. Tapi lu masih belum apa-apa sama gua. Belum ada apa-apanya lu. Iya. Nah, kita bantai aja tuh, coy. Nah, dia stun nih, tadi. Gak bisa gerak. Mati lo. Ya, rasain nih. Makan nih pedang. Ya. Siap. Iya. Kita counter, coy. Menang nih, kita menang udah. Nah, meninggoy cuy. Asli meninggoy loh. Nah, ini keluar lagi nih, kunang-kunang ini nih. Kunang-kunang jahat ini nih. Young master, nice to see you. What are you all doing here? Oh, has anyone seen Ruby? Sure did. She even entered you into a match. That traitor set up an arena, saying that the prize was some fancy treasures for swordsmen. Ruby paid right then and there to get you in. Now go, give it a try, and win her money back. Young master is the best. Dares to eat snakes, frogs, and tigers. Itu lanang apa wadon cuy? Young master Oh, is the lanang. best. Dare to Oh, catch bajunya chickens, gitu. cats, and geese. Not exactly. Good folk, gather round old Jean. A chance for riches is rolling in. As a gesture of goodwill, soon my treasures I will spill. The hero's arena is all set. Set pendamping ya True heroes untuk only para pass this petualang. step. Don't waver and don't hesitate, or else you'll find yourself too Main late. deal-deal With the challenge is halfway done, the grand prize now is almost won. Feeling tempted? Is it true? Then step up and face Feng Shu. Feng Shu of Well of Heaven, known as the Divine Might Legend. Fierce of heart, strong as an ox, easily splits steel and rocks. Come one, come all to the post-match auction. Fresh trinkets on the block. The highest bid wins the lot. Exclusive soap berry offer. Buy one jean, get half a jean free. Limited Itu kayak supply. temennya Get it sendiri ya, while you yang can. pura-pura Premium blood jade yang soap. pura-pura nawar. The blood sale will begin in Nah, there. kita baru ngalahin kan tadi Think you yang could walk past di me without arena. a word? Kita My nanya mana apologies for hadiahnya. disturbing you. Too late for May I apology. ask? Time to fight. Ah, divine might Feng Shui, well of heaven, never strike the unprepared. You there, ready your weapon and prepare Masih for a tetap beating. dijual anjir hadiah, tapi kita tetap harus bayar. Kita
Rare beast egg. Oh, ada telur binatang langka ya. Junior brother. Ya, diskon kupon. Ada herbal pill warna hijau. Call me Pinky. Paus Wheeler katanya. Menipu ya. Sama baju, tadi ada baju juga ternyata. Kita coba ngomong lagi. Padahal itu hanya chicken egg, hanya telur ayam. Penipuan aja. Penipuan asli, penipuan. Betapa tidak malu, tidak punya rasa malu ya. Loh, tricking children, ngebodoh-bodohin anak kecil. Get moving! The prize is already with that merchant. His treasures are nearly gone. Diserahkan segera katanya. Aku ingin adil. Langsung diem, kicep. Langsung kicep aja. Langsung terkicep-kicep. Langsung kabur anjir. Bubar anjir. Agak kerasa nih, gue juga udah hampir sejam ya record. Oh, ini ada ini night and day and night ya, day and night cycle tuh, atau pergantian malam dan siang. Di game ini ternyata ada pergantian malam dan siang juga cuy. Kayaknya nanti ada weather juga, weather change ya, atau climate. Jadi ada cuaca juga nih, pergantian cuaca kayaknya di game ini. Ini satu ini untuk aku katanya, satu ini untukmu, dan satu ini untukku. Ini sangat lucu katanya. Ya, kamu bisa memilikinya katanya. Serakah anjir, pengen diambil semua. Kecil-kecil juga. Ini kisah dari pahlawan yang legenda gitu ya. Oh, ada ini ya, opsi talent cuy. Dapat talent point buat skill kayaknya. My teacher assigned Tapi ya aja, aduh, ngerendernya rada masih berat cuy. Tidak harus untuk membeli mereka katanya. Ayolah katanya, jika kamu ingin sesuatu tinggal beli katanya.
Dia kehilangan dompetnya ya, losing her pouch, my pouch gitu katanya. Dan I have no money, dia tidak punya uang sama sekali. A must-have starter pack for any Live? Duh. Why do... Can I? the final treasure of the day. Not just a piece, Pain but a candy, complete permen, set. Aspiring permen heroes do pain. not pass this by. Everything you need for your Wah, journey all ditraktir. in one place. Ditraktir sama siapa nih? I'll take it. Guang ya. Excellent Paman Guang. choice. Uncle This Guang. little heroine's got fine taste. Who else wants in? One buy gets the full set. Ini kecil-kecil juga Perfect companion set serakah for aja, warrior's kecil-kecil juga. journey. All for the low price of 500 wen. 500? Deal! Do you even have 500 wen? I don't have it, but you do! Bid on it before someone else snatches it away! No coins, no Kita touching. bisa pergi katanya. Companion set Tenang going aja, ada yang once. ngejaga si bocil Companion set kematian going ini. twice. By the heavens, this is too good Ruby to ya pass namanya up. ya. I'll take it. The Jianghu wouldn't. Tenang aja, katanya. Alas, I spent thousands for a set like this. Whoever misses this deal will regret it for a lifetime. Ada kuda berjoget, Who are these people? pertunjukan kuda dance ya. I saw them Horse here dance. just yesterday. Better we stay out of this. Hold on. I beat that Divine Might fellow earlier. So, where's my prize, huh? Ah! The Alana champion! Such spirit in one so young. This prize is yours. I found it myself in a cave. Last treasure of the day! Dia pengen kuda And yang I sama, see this satu katanya. sharp-eyed young heroine is interested. How about a little discount just between friends? Then, how much would that be? Well, it's already the last one. No need to rush. Let me have a look first. Huh? What's this? You swindler. Random storybooks and so-called beast eggs that are just chicken eggs. What's next? Bedtime tales? 50,000 strings for a place in Kaifeng. And the discount is 10 wen? Can Ini commoners apa even sih ya? dream of buying them? Suara kuda And if di they could, would 10 wen tengah matter? malam ya di hutan. Giving out trash is prizes. Selling stolen goods. Ringkikan. And even Ringkikan tricking kuda. little children. Naik gitu. How shameless. Why Kita don't you suruh step ke into the arah arena and sini. face me, old Jin? Huh? Tricking children? I wouldn't dare, I swear. I once dreamed of the Jianghu too. Masih It's a rare kaku ya, joy to Ji. meet someone Memang so kaku, cuy. clever and wary. Berat banget soalnya. Take the set game ini. along with the prize. I don't quite understand its design, but what's inside may serve you well. Not as well as the profits you take, I'm sure. Enough pretending. I want it Kita fair and masuk square. kayak ke So gua ya, hand it over. cave. If it's I a don't fake, know what I'll show you inside how Feng Shu waiting ended up us. flat on his Ada back. banyak All kucing. yours. Meow treasure ya. Water and fire forged by divine craft. This is surely from Moas Hill. Old Jin, did you take this from the divine craft cave? Old Jin? He sure slipped away fast. You better bring more next time. Kita punya feeling buruk ya. MC kita, karakter kita punya feeling buruk katanya tentang semua ini. Kita bisa panggil mount kita, kuda tunggangan. Nah itu muncul. Nggak bisa nyebrang
sungai ya kalau nggak dikendarai, nggak dinaikin cuy. Ini ada banyak patung cuy, patung batu tapi bentuknya orang ya. Entah kenapa tuh, apa mungkin itu sebenarnya manusia beneran tapi itu ngebugnya parah. Lagi naik kuda aja bisa jatuh cuy. Sorry ya, keterbatasan device sih cuy. Gua gantinya device yang standar lah. You bet. There's so much in here. I can be a hero. Nanti kalau channel gaming gua udah booming, baru gua update peralatan gamingnya lah cuy. This one for me, and this one for you, and this one is for me. Bagus sih ya ininya. Tuh riak airnya aja kalian bisa lihat tuh. Getaran airnya ya cuy. Pretty little thing. Go on, take it. Okay. You keep the rest for yourself. Then I'll start reading Ini ada this kotak, tales of lumayan, great ada treasure heroes. chest ya, ada harta. Whoa! There's this hero called Yi Tao. He Hello carries a there, big blade. Young Master. Berarti ini kita tuh apakah And terkenal he has a secret book. We di have one sini ya? too, right? Jadi kayak bangsawan apa gimana? And great heroes always have Young a Master. horse. There's a horse. Ini luas banget open world gamenya. Jadi ya harap maklum ya, ngerender untuk environment atau pepohonan sekitar, dari mulai air, mulai rumputan, efek angin. Jadi ya pantas kalau berat gitu cuy. Dan ini udah pakai Unreal Engine 5. Ini emot kita kalau mau pakai apa nih, bisa buat quest, bisa buka sosial, pertemanan nih sama NPC di sepanjang cerita atau storyline gamenya. Play with it. Madam Han Just a of little bit. Blissful Retreat hosts the first jar banquet. And you lucky lot are just in time. Tuh, sampai kincir air aja, kincir air cuy, bukan kincir angin ya, itu penggerak Alright then. If you biasanya got what you penggilingan came for, gandum it's time to head kalau home. di zaman dulu, atau penggilingan beras There are some other things. pakai tenaga air ya dari I sungai yang don't bergerak have gitu. to buy them. Sebenarnya bisa jadi Other pembangkit things. listrik juga coy, Come on, if kalau you want rumahnya something, di go buy dekat aliran sungai What's yang with the I don't have to deras ya, yang maksudnya yang nonsense? jalan gitu, yang That nggak no diem good toad airnya. swallowed my Ini couch. putaran ini bisa ngasilin Now my listrik juga money's kalau disambungin gone. ke penghasil listrik So let's dinamo just gitu ya. Go home. I don't have to buy Cuman mungkin those. zaman dulu kan belum kepikiran No cuy, good belum ada listrik, toad. masih pakai obor, lampu So you juga spent all your money at old pakai obor Jin's. minyak ya, No atau coins, huh? cempor lampu minyak Then ya, let's head home. obor kain atau But that dancing horse looks lampu so fun. cempor And the namanya. pine nut candy smells so good. There are too many nice things. I don't want to go home Kita with udah just nyampe, one. What else do you want, Rudy? ngebug lagi, Pine candy? ngebug lagi aja. Go on, buy it. It's on me. I can afford that much. Tiba-tiba at least. langsung berdiri. Yippee! Thanks, Uncle Guang. I hope you have the best and luckiest year ever. I'll make sure Daddy saves you the finest wine. It's all right. The merchant caravan will keep an eye on her. She's safe here. So go ahead. Oh, Guang. Don't spoil her like that. Bleh. If you don't want it, then you can go home. There are so many people visiting Singha. There has to be a bunch of good stuff. If I find a secret martial arts book, I'll be super nice and let you borrow it. It's all right. The merchant caravan will keep an eye on her.
She's safe here, so go ahead. Okay, but don't forget to let me know when you're ready to leave. What a mighty horse! Talent point lagi, kita dapat buat naikin skill lagi cuy. All the swordsmen in the Lumayan talent storybooks point go on 1 treasure ya. hunts. Could Aunt Han know of a hidden treasure and make it the prize at the first ini star banquet? kompleks sih kalau kata gua ya, dari riak air tuh, dari rumputannya yang kena angin, efeknya ini gandum ya, ini gandum nih kayaknya, ladang gandum. Karena kalau kagak salah sih kalau di Cina rice atau beras itu masih umum sama kayak di Indonesia ya, jadi makanan utama juga, tapi di sana disubsidi, maksudnya disilang sama ini cuy, sama gandum juga. Kalau di sana, kalau di kita kan gandum tuh ada, tapi nggak seumum beras ya, nggak seumum padi lah. Kita coba nembak ini angsa. Apa ya? Dar. Anjir. What a Wah, mighty royokan. horse! Are you Wah, heading wah, back to wah, Heaven's Pier now? Royokan cuy. Okay. Royokan but cuy. don't- Wah, kita udah mau mati, udah mau meninggoy. Anjir, meninggoy. Meninggoy cuy. Sama dan petualangan telah berakhir.